Bormar NUG torfóttun fetwa demokresi banaibó bóli hénar tarár torfóttun elan goijjé de inor kessú hóbor loi hénar. Ar hás gorí Aikkafor mazé manúic ókkolóttun héndilla háitte loite muckil ói giyé de, ehónor thaimot manúic ókkol mori zargói de, military torfóttun zulum gorí de inor kessú hóbor loi. Mog bagir torfóttun héndilla Busidongor mazé, héndilla fañsán cóoror mazé hás gorí hénar alsas gorí faribó bóli hénar Rohingya hoó ze honó koume elan goijjé de inor kessú hóbor loi hénar. Ar Bangladecor mazé héndilla 8 mac ódde 9 mac foijjonto tokoriban 2 macor bútore racon homai félaibo bóli hénar héndilla UN or torfóttu héndilla UN Human Rights ore aros goijjé de inor kessú hóbor loi hénar. Ar hás gorí hénar héndilla hoban Racia de Ukrainor lorair mazé hás gorí Amerika sáat di hénar. Racia zodi lorai bonno goré, zodi hoó de Raciare héndilla cásti pabondi lagaibálla kucíc goré de, inor kessú hóbor loi. Ar hás gorí na Israel loi hénar Iran loi maramari óiye de, ér bútore hás gorí na Iranor supreme leader ziba asé, iba gail óiye de, inor kessú hóbor loi hénar. Sáadori. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mora dorbe bukum bála asón, alhamdulillah, bála asón, bála asón, sára zole 16 tarík 7 mac 2025. Mora dorbe hás gorí na Aikkafor bútore hás gorí side area mazé zeddún manúic ókkol asé, ehónor thaimor mazé military torfóttun manúic inore no dóri zai na mas mari háito no der, no yate alsas gorí háito no der, no to manúic inore honó mikká loito no der. Mog hoó de military héndilla ar Musolman ar Hindu zetorilla zat asé, etorilla zat ine edde hátu Mog bagiye mare, edde hátu military mare, duinor torfóttun lorai gorí bóli hénar bar surote Rohingya ginore honó mikká zaito no de, héndilla Rohingya ókkol háitte loite beci duk tokolifot fori giyói. Ar ze hán ekkán sis milileyó, kintu beci moónga de hénalla bóli hénar, tiañ foicá nai de hénalla bóli manúic ókkole ze hán ekkán kini aná hái no fari hénar héndilla beca beci duk tokolif ókkol far. Ar hás gorí hénar zetará military loi hénar connection asé, tará hái failleyó, lekin am public ókkole hái no fare de hénalla bóli hénar héndilla public or torfóttu sinta de perecani zahir gorí de dehá zar. Ar side or torfóttun honó uggwá manúicore bar mikká nilto no de inor babote. Ar manúic uggwá zodi héndilla usuk óiye dabai ocud gorí no fare de, sóiyi dabai no fare de hénalla bóli hénar hás gorí manúic ókkol sinta de perecani zahir gorí de héndilla yó dehá zar. Mora dorbe hénar hás gorí hénar Bormar NUG torfóttun héndilla ziba NUG party asé, ibar torfóttun héndilla elan goijjé de fura Bormar mazé iya 2025 soler de, 2025 furaibo de héndilla December macor mazé hás gorí hénar héndilla NUG torfóttun héndilla toiyari loiyé de hás gorí hénar NUG zin party ókkol boinné de asé héndilla PDF ar oinno party ókkol beggúne NUG r mazé camil óiye de. Iín beggúne kessú manúic ókkol lorasora goríbo, kessú manúic bodolibo hoiyé. Ar hás gorí na muúmikká héndilla tokoriban 4 bosóror bútore Bormar bútore héndilla NUG hoó de iba héndilla national government boni zaibo bóli hénar tarár torfóttu elan goijjé. Ar 4 bosóror bútore tarár torfóttu héndilla fura Bormar bútore fetwa democracy banai hénar fura Bormar maincóre héndilla solaibo bóli hénar tarár torfóttun elan goijjé de héndilla yó dehá zar. Mora dorbe hénar sáte sáte hás gorí hénar Arkanore Mog bagir torfóttu kobza goijjé bóli hoói baade iyar torfóttu héndilla Arkanore sóiyi sóiyi Mog bagir átor mazé ehón hás gorí Arkanor mazé héndilla fañsán foijjonto distriktor mazé, fañsán distriktor mazé hás gorí Mog bagir torfóttun héndilla ze honó koume Hindu, Musolman ar ze honó dhoilla bodhoilla Mog, Murung, Sak beggín héndilla fúañti mili hénar héndilla alsas gorí faribó bóli héndilla Mog bagir torfóttun elan goijjé. Hér bútore fañsán townor bútore hás gorí héndilla añára Mondur Busidongot foijjé, aró oinno oinno town héndilla fañsán foijjonto town ókkolor mazé tará alsas goríbolla bóli héndilla tarár torfóttun elan goijjé. Ar zetará al goré ítararé héndilla zin fáñs ókkol lage de asé héndilla dánor mazé maribó de fáñs, ín foijjonto héndilla Mog bagir torfóttun India Bangladecóttu aní anar óileyo taráre modot goríbo bóli hoiyé, di zaibo bóli hoiyé. Ar héndilla uggwá fáñsor bosta ehónor thaimor mazé 1,30,000 tiya, 1,25,000 tiya besa kina gorí de hénalla bóli hás gorí honikka fáñs ín estemal gorí no farer bóli héndilla Rohingyar torfóttu hoó de dehá zar. Ar hás gorí na héndilla Rohingya ókkole Mondu, Busidong, Rasidong, aró oinno oinno cóoror mazé héndilla Mog bagir átor mazé bondo asé de héndilla cóor ókkolor mazé háitte loite beci akka akki ói giyé. Ehónor thaimor mazé hás gorí manúic ókkole sóiyi góror mazé táki no fare, thambo mani bilor mazé táki dinottu zore bizer roide furer. E hálotor mazé hás gorí na héndilla gaa fesara ói na duk tokolif ókkol far, dabai ocud gorí no fare héndilla manúic ókkol mori zargói bóli héndilla Rohingyar torfóttu sinta de perecani zahir goijjé de héndilla yó dehá zar. Mora dorbe hénar sáte sáte hás gorí hénar Amerika hókumotor torfóttun héndilla Racia loi Ukrain loi hénar tará dunó dece maramari óiye de inor babote hás gorí hénar Raciar torfóttu Ukrainore din bodin héndilla drone loi hénar hámla gorí manúic ókkol mari féler ar héndilla doulot ókkol dóngco gorí féler de inor babote hás gorí hénar Amerika hókumotor torfóttu furafuri sáñti dena héndilla beca beci hátiyar ókkol Ukrainore modot goríbo bóli héne tarár torfóttu elan goijjé. Ar saidor torfóttu héndilla Ukraine Amerikaye hás gorí na héndilla 50 din foijjonto Ukraine edde héndilla Raciyare thaim diyé, 50 dinor bútore zodi tará razi rabbot ói giyé zodi hoódde óile héndilla honó ekkán fáisala goríbo, ar zodi 50 dinor bútore zodi héndilla Raciyar raza zibá Vladimir Putin asé, íba zodi sóiyi no aiyé, razi rabbot no aiyé zodi hoódde óile, héndilla 100 foijjonto hítarare héndilla honó hoban thes ókkol barái dibo buli hoinar. Raciyare héndilla thes barái di 100 foijjonto, 100 foijjonto thes barái dibo buli hoinar. Amerika Donald Trumpor torfóttun elan goijjé. Aró sáte sáte héndilla Donald Trumpor torfóttun héndilla zodi thes barái di baade furafuri héndilla Europe country óite aró oinno oinno dec ókkol óite baáror dec ókkol foijjonto héndilla honó hoban British, Amerika, Ukraine, tar baade honó hoban aró oinno oinno dec héndilla añctho doccán dece beggíline héndilla cáicce pabonti lagai dibo buli hoinar héndilla hás gorí nai Raciyare héndilla Amerika hókumotor torfóttun dhomki diye de héndilla yó dahá zar. Baradar báiyain, hás gorí enar ehónor thaimor mazé zibá héndilla Iran loi enar honó hoban hás gorí enar Israel loi enar tará dunú torfóttun maramari óiye de íbar mazé hás gorí enar Iranor hás gorí enar zibá héndilla president asé íbar torfóttun elan goijjé de hás gorí enar Iranor mazé foóila baror mazé zibá hámla goijjé de asé héndilla 15 tarikká, 12 tarikká, 13 tarikká ze hámla goijjé de asé, 15 tarikká zibá hámla goijjé de asé íbar mazé héndilla tokoriban beca beci gáil óiye, gáil óiye de héçe bútore hás gorí enar héndilla Iranor zibá mosjid asé íba foijjonto héndilla gáil óiye, ar hás gorí enar héndilla sáizdar ókkol beca beci bum maijjé de héçe bútore gáil óiye buli hoinar tarár torfóttun elan goijjé. Ar hás gorí gáil óiye de íba zodi ziyata tákileyó, lekin tará héndilla beca beci duk faiyé de inor babote hás gorí enar Iranor hókumotor torfóttun héndilla supreme leader zibá Ali asé íbar torfóttun elan goijjé de hás gorí enar ehónor thaimor mazé Amerika de Israel dunú dece mili enar Iranore 12-34 din bodin hámla goríbolla tarár torfóttun kucíc gorér, aró mottor nai ebá faitará politic ókkol gorér, ar yar agottún hámla gorí enar héndilla 800-900 foijjonto manúic ókkol mari félaiye buli héndilla hás gorí enar Iranor supreme leader Alir torfóttun héndilla UN or hañsé aros goijjé dahá zar. Ar hás gorí enar Europe country foijjonto héndilla zodi beggúne zodi héndilla Amerika héndilla honó hoban, ei Amerika óite ar Europe country óite hás gorí héndilla honó Benjamin Netanyahu óite Israeli beggúne zodi héndilla zodi Iranore zodi cáicce pabonti lagaiye en zodi hoódde óile de Irane honó ette héndilla Israelore eri no dibo buli hoinar héndilla Iranor presidentor torfóttun elan goijjé de héndilla yó dahá zar. Baradar báiyain, hás gorí enar Bangladecor mazé Rohingya refugee ókkol héndilla 10 lak, 12 lak foijjonto aiyé enar sáhara loi de héçe bútore hás gorí enar Bormattú genocide enar Bangladecor mazé sáhara loi 2017 óite 2025 or bútore manúic iín hás gorí ehónor thaimor mazé háite loite duk tokolifot asé de, ar noiya refugee ókkol aiyé de tarare héndilla gór óite, hána óite, aró héndilla dhoilla bodhoilla siz zorurot de nanolla buli hoinar. Ehónor thaimor mazé Bangladecor refugee camp ot zodi héndilla zodi ration ókkol homai féler zodi hoódde óile Rohingya ókkolottú héndilla solibálla buli hoinar duk tokolif fa foribó ar beca muckil ói zaibo buli hoinar héndilla UN or torfóttu aros goijjé. Ar UN e yó hás gorí enar héndilla honó hoban Mister Netanyahu asé, ibare yó héndilla aros goijjé de insaniyotor hókor dháiye Bangladecor refugee camp or mazé héndilla Rohingya ókkolore ration no homaibolla buli hoinar, sóiyi ruwar ration ókkol dibolla buli hoinar héndilla UN or hañsé aros goijjé de héndilla yó dahá zar. Hás gorí enar tará ration homaibo hoiyé de héçe bútore 8 mac de 9 macor bútore tará ration ókkol homaibo hoiyé. Ar hás gorí enar ration no homaibolla buli hoinar. Ar Amerika hókumotor torfóttun héndilla Bangladecor refugee camp or mazé ziín háiddo ókkol der, háiddo aró baráibolla buli hoinar tarár torfóttun héndilla kucíc gorí zaibo buli hoinar héndilla Amerika hókumotor torfóttun elan goijjé de héndilla yó dahá zar. Baradar báiyain, ehónor thaimor mazé Bormattú genocide héne ziín noiya refugee ókkol bonedde asé, itarálla héndilla beca beci báfa sinta gorédde dahá zar. Tarare gór duar bani dibolla, ar tarare ration ókkol dibolla, ar tará zetará dabai ocud gorí no fare, tará dabai ocud goríbolla buli hoinar héndilla UN or torfóttu beca beci kucíc gorédde héndilla yó dahá zar. Ar Arkanor bútore héndilla ekka mazé manúic ókkol duk tokolif faiyé na, ekka dikka zulum hádde tarár lokká dua goríbolla aca gorí. Tá zará hóbor óile dura no fate video Facebook share goríba. Tá kar uggwá báir hañsar no gorí, ar báin tá lage hoilé Arsa News TV mazé subscribe goríba. Rohingya zindabad, Rohingya zindabad, Arkan Salvation Army zindabad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.